Cov no cov zaub kig nyob teb chaws Amelikas na. Cov no nws plev tib neeg os, nws tos tos neeg os. Daddy, koj tos kuv lawm. Cov no nws tos tos neeg plev plev neeg na. Yog tias yus tsis paub los mus ze plev ces sawv tej lub tej lub hlwv na. Cov no na. Ha, cov zaub kig Amelikas na, saib zoo zoo na, kuv mam thaij ze ze rau nej saib na. Cov no yog plev plev neeg no, kuv tus hlub hais ntawd na. Tsis tau sim os. Tab sis kuv yeej pom Amelikas tso tso tawm tias plev plev Amelikas tej me nyuam na. Nyob Nplog teb mas cov zaub kig teb chaws Nplog mas txawv yog cov no no, zaub kig Amelikas na cov no na. Ces yog koj kwm ces tos koj npaum li zaub kig Amelikas plev koj npaum thiab na. Zaub kig Amelikas plev los zaub kig Nplog na? Zaub kig Nplog, zaub kig Amelikas los plev muaj tib yam. Lub hav zoov no zoo nkauj kawg na, nej tuaj nrog peb taug na, kuv coj nej mus taug kev nrog peb na.